yarenge omwaka oyetete 2025 gochikoboka maambi nkanyora echikoni yane sintugerete chingoko tichiyo ngagenda ngaka report nyatieko nkamanyina abanyakenyoro ngabateba nkonye ngakaga oboibe bwerire egaika omwaka omotenio kabere ngochiko ngosoma ngosomera reading area okobanje ne professor kanyore laptop yane mambite iyo ngaka report nyatieko ngakaga oboibe bwerire nesonde iganga nekerete chianga isiko koboka maambi kanyore chikururire mpaka echirota kwana sabantu erie tukori rero twanyore chianga ese chikachire omoibi oyu gatama bono togosaba serikali emorete rinde tonyara gokonya koboibi obwere nanje obwangoiga nanyora bachire babune mumo mwamurone bakabwata bakaire radio bakaire chiuva chiarenge ibere bakaimoki chianga chionsi pi bacha chingiya bakaira bintu byari nyomba bakaira matukabira atatu bachete nande bakaimoki bakabogori chianga chionsi bakabwata emita bakabutora korusuko gwaya nyomba bakabutora bakaira ebintu bakaimoki ebinde bakaira lakini ese tukuria rero twaimoka n'abanyakenyoro na community twaenda twanyora emita ero twanyora nyomba abu twanyora baka chichati ebintu mbire bechinyasiya chati twabogoiri twaretire bantu osaba serikali irimokerio monyake omosaligwa oyo anyare koumokeria etambo anyare gakobwatu amakoretwa atama ekenyoro eki gaitu giatwarire amagoso yogotwara omoibi egroup y'abaibi abantu batatu babeire consistent bakoibera abantu bakobuna chinyomba chiabantu lakini rero ekenyoro amo nomo sub chief mo area sub chief bwana Enoch ntwatema sana kunyaba paka twanyora bo moibi oyoyomo naende ikagutama una inche gangibirite igoro ekere mbure gotwa agacha ne master key akaigure nyumba akarusia ufa akarusia kuka akarusia blender akaiba makombe atano akaiba chisuguri akaiba ebintu ebinge lakini akaiba kachingoko bono botuko ntwanyorete engoko eyemo rero eufa yatokire nobokombe bwana obomo ebinde byonsi bali bakakorokana bakagabaine nabo bandi abwege nyoroke gasaine kurigia nari gusaba nge serikali esoime esauri na mob justice nero tiringie kero yakonyorire bomoyo bwao mbugocha kobabuya na inche gaki nabo bachete omoibi oyinti ngomanya moibi lakini inche nabogete mandia ese mbori ekorara ibere chiare ngochikoboka mandi nkonyora mbori tekore tikite iyo ekere mbori eyagenda nabo twatemete nekenyoro n'abantu n'abagandi tukabwatirana ng'achiri ekaba chiatokire ase chiatogete echinde abanyene bakanyora inche yanete togeti bono twachandekire ntori korara nyomba tori kogora ngoko tori kogora mbori nobugati gotamereke kwanyora no bare bakorendete buno korara gokoboka mambi kwanywa kende nke yo nyomba gaki twachandekire nanje bachire mpaka bone nuko kamambi nya security siko bangire bakekara ko bacha bakaire sese imanu na tugerende bya kwaratie karanya na tuyagocha teyo bono twasinyiro babe batwangamisire tugosaba serikali eso egati tubwatera negere batokonye buna rere bintu bya tokire gaiga bibire chifa makombe ne bintu binge twabwatera kino moibyo ini gatama twasabire gito kobeka magana aya esirikali nere tubwatisi egere tunyare kobega enteka mbia mono na inche community policing twabadana no mugambito eno kunyangena moiri assistant chief abana mbara ise kenyoro pato chandire sana na abana aba bali komoga radio bali komoga mbori tigalo kwa ngoko tigalo ona nechi chiuve echo kale banyolire bakobogoria na boy ko babere kenyoro tisio chia mage matoka abantu babere bakoira batari gotiga na boy ga kero tokonya kogenda bono iga telirero telirimo babere bako bakachimbo chiombe basuboire bakoenda babonya ekere basuboire abana aba emechando batoire menene nelinga kere babwatiru bawo chikoenda police sekere bachire police ese kigambero nigo bakoenda banyoye godfather nero wayemo godfather ye yabairo umutwe nabaiko bono mambi na nyongo akire simi ndamanyitiro omonto ndamanyete godfather ya yomo akongakire simi gontisia agontebi ng'aine changabusa keningi ora akore naende nyono kwende mubwate mugari kwena ndike atakorara imi bono nanyora ng'a ongero bwoba sana nonje sende buna tokore gasiye yabero tutari kubwate na sengenjo ekero tokubwate na gatia baibori
nabo igo naintwe bune kenyoro ne kenyoro kya muire tito koendera gutwara abaibi bagotoibera ekere batoibeire na ndi twansa gutisiwa ekere tugutisiwa gekororekana nga ego nuko nyokuburero obuibi igo twari gosaba omugambi ito nabo igo na eserikali emoki kitambo kiro kia bwango ebeko omwana makwende nyuma abanyekinyoro bataraburia esheria kopako kwabo igo nago saba sayo twalikabire korugo tukale twabwatete nabana mambia omukino ya mutwabirusiri nebinde ibakobagana nebinde mbiratoka igo twari gosaba serikali yaito etokonye na mono kegima egero obuibi obubirane sekenyoro abantu batwara omorembe egero abantu baliye nenguru yabo nye no mungino obwo muchitwa murangiri bwanga goja abatebera moire siku 7 omwana yatoke nya tari gotoka mungino obwo anganye kurwa kenyora abanyo abantu batwara omorembe yo nare koboria abaibi aba asekenyoreke bagende gose batigare gasitore nabarabuga twasabire ng'abanyakenyoro ng'atwaboririe tiga babe bakogenda pi nyore bakonyara kogenda na intu turi kuchonyara gutwara morembe na tuchiko ba morembe gotwasari kurubona gatwatangira sireseyi tutari kurara tutokurigani butukuno mwaso mpaka kenyoro gito kyabwenire